Phaimani wngkha chwng jara rwchapnai musunai o Tripura nokhani tongnai hani saka tongnairok, buma bupha kwrwi bwsa, tabuk rwgwi sugwi tongnairok. Chini haste pa sakno chwng bwkha bai hurma naikhe phunuk maliya, phunuk khe bo twmani chini khaklom sere phunuk maliya. Chini porompora agini sumui chongpreng sarendarok rimaya phano chini khutruk. Omo wngkha achugwi tongkhaibo khutruk hai bachai tongkha bo selai songchajak hai hinwi sodagar rwchapmani. O khutruk wngkha chini poromporani. Omo hai manwino riwi chwng kisik rikha, jangli rikha, oro kha mosorok phrano, hwnkhe nini o mwswi bahanrok phranwi chao agini borok. O kisik hwnkhe bo jangli yang lengma phaikhe nini bwsani kisik simi bwkha tongthorwi khlaio. Omono twi chwng rimani main thing khe wngkha chwngno bo hamjakdi, biriphang tola hai khe saklom khe twijak jadi, chwng rwchapnai musunai kuno dormo kwrwi party kwrwi, nwng khoroksa nwng selai bom twiwi o hano sono chini indigenous ni je rwchapmung muchungmung, chini language, chini mother tongue, chini kanmung chumung, chini je songmung rok kwmai thangnai kha, amo rokno bo kaisa romwi nanani wngthung, tei sono jara rwchapnai muchungnai 19 ta dopha tribe no kaisa jaga tubui platform no twi tongjak jadi. Chwng kono norokno omo NLFT ni tiger ni hinwi hinmaya. Chwng norokno no da Mudu Koloi, nono no haste phano no chwng dada, kaka, mama sa hwno, taisa omo toro bo, diya morokno bo. Norokno kaisa kai tongwi sono chuba jadi. Tripura rajyo chwng peace, santi se naio, chwng bulai tulaino hamjakya. Peaceful ni bagwi jekunu somoi norok sono rikha manai, chwng rwchapnai, sono kisa khari rok jadi, yak twi dului bwsano hamjakma hai khe. Ang chimlang buino bo mwnwi rwnai, ang bo mwnwi nai, sara Tripura ni tabuk darlong bai khe kuri dopha wngkha, amono twi chwng thansa khlaiwi, yapri salaiwi chwng tonglainai Tripura ha sakao. Aswk chini koimung. Khulumkha, hambai. Belai hambai chini takhuk songno, chini takhuk Biswadeb Koloi, bono chimlang khe jotono sinio. Boni phaimani main uddesho tini o chini Sri City ni jeta chini yak bai swnamwi mano, o manwi rokno borok ano kha phurjagwi nai ano yapharna phaikha. Jora kolokma romwi borok ano, ang borokno jora rwi manya, tam bagwi khe yang yang kwbangma chini bo samung pailiyani jora wngwi tongmani ba. Tinini salo borokno kaisa date rikha ta, o salo norokni, norok phai mannai, phai koklam salai mannai hinwi kok rikha, hwnkhe borok phaitwi bongni je manmani, bongni kha bai khuk bai khai ano tini o mukumu borok yaphar phaikha. Belai kheno paiphlaiya hambai, obo hai borok rokno chwng nango je swnam kwrwng, tam kwrwng, nini rwchap kwrwng, kokthai kwrwng rok tini ano oro phainai, ano obo hai khe borom rimani bagwi nai belai kheno hambai tei paiphlaiya hambai ma yapharo. Tei norokni bisingtwi obono sana muchungo phaidi, chwng kok kaisa kok thansa ma wngnai, chwng hamjaklaina nangnai, chwng dophani bumungwi ta thokilaidi, tatal ta salaidi, chwng bwskango yapri sanani belai kheno nangwi tongkho, chwng obo se nango tabukni dino. Tamni bagwi hinkhai chwng bwkhao kabwi tongo, mokol bai muktwi yorwi chwng phaiya wngwi tongphano, chini bwkha tabuk phano chwng srai srai ya. Tam bagwi hinkhai chini je Tiprasa dopharok tabuk suk jora chwng sak sakno independent hinwi mayani bagwi nai belai kheno kha khamjak. Phaidi joto sikkito somajni takhuk tei bukhuk song, chwng bai yapri baksa khe phaidi, Tiprasa thansani yapri o phaidi, tei sikla chalai, sikli chalai rokno bo phaidi hinwi ang kobogo. Chwng bahai khe chini dophano chwng bwskango twlang thang mannai, chwng abo se ma uansuk lainai, teibo chini kebengmung phai nugwi tongo tabuk bwskango, nini tam hinwi bono bithi chai kobor bai jalai lama rogo klaijak rok nugo, nokni media ni bisingtwi nai, mobile khuluk khaino nugo, ahai sipui rai sipui rok hwnwi nai belai kheno chaya phungai kheno chwng nugwi tongo. Bono bahai khe chwng thamogwi mannai. Ang to thanai 2024 thekeno ang jokhon Tripura phai haphaikha, aphuru simi ang drug awareness no twi nai belai kheno ang sak tarwi tongo, ebong chini takhuk okra, chini Da Biswajit Koloi song, tai kwbangma bongni artist rok ano chuba phaikha, panda rogo bo thanglaikha, aboni twi chwng kok bo pirlaikha. Hingkhe kok pirma simiya, bono chwng bahai khe hamri mannai, obono teibo chwng ma chaitok lainai. Je nukhungo obo hai wngwi tongkha hwnkhe, o nukhungni borok ta lachidi, bini bwsa bithi chai tongkha, drug chai tongkha hwnwi lachi ta tongdi, chwngno phai saphaidi, chwng tamo khe bono hamri man, ba ani bade phano teibo society tongo, NGOs tongo, nwng borok bisingtwi phano thangwi suggestion naidi. Bono hamrina nangnai, hamya hwnkhe bo to kaisa addict wngwi thangkha. Bo yang yang, bo erwi erwi thanai hai se. Bini bayap charwi bai kwthanai, bayap charwino sanai je oboni mwswk tongthogo mwtwi wngo, kintu chini bwswk loss wngwi tong, bwswk chaya wngwi thong, abo kebo siya. Haini bagwi Tripura ni joto Tiprasa lukurokno obono ani kobokmung, phaidi chwng kok kaisa kok thansa, Tiprasa thansa chwng ma wngnai, thansa ni yapri-o phainai, bahai khe chwng chini je mukumu hukumu no narwgwi man, chwng abo se ma uansuknai. Hambai, tini ni salo norok jotono no khulumkha.